My people, e get wetin carry me come out for this late hour. E get wetin I wan share with everybody. I'm going to do live this night, eh? We need to talk this matter so that make we for rub mind together, make we understand what is happening, because I never still understand wetin dey happen. I beg, always watch my video to the end, because most times I go talk the main story at the end of the video. Now, I no dey understand wetin dey go on. I dey suspect Pete Edochie for something. I come begin suspect am. I no know how papa go sit down dey watch im own pikin na nani. Pikin go dey waste. Your pikin go dey turn vegetable in your eye. And this boy dey tell you say, "I'm okay, I'm happy," and you left him. Even when you strongly know that he's not happy, he's not okay. He said because he said okay, he said he's okay, he's happy, so you are going to leave him. I don't think it's a good idea. My wonderful and amazing people, before I go give una the main koko, make I first greet all of una first. I greet and salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Universe. If you never subscribe on my YouTube, I beg, press the button wey say subscribe. If una for Facebook page, if you dey watch me, press the button that said follow in Ada Universe. Put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, they go tell you say Ada Universe don post. So na wetin notification bell mean be that. Make una dey share my video. Also, e dey important to dey support your sister by pressing the like button. For those of una wey dey do super thanks for me, God go bless all of una for me. People wey dey do PayPal, ah, una too much. Ah, what of the people wey come dey group? People wey come dey join group. Today na Sunday, na my God go bless all of una. I appreciate all of una well well. The matter wey I carry come today is about Yul Edochie. All of una already know. I dey wait the day wey Yul Edochie cannot do it anymore. E go run come out for social media, come beg. Then now we now leave him alone. For now, he no know wetin he dey do. Even when he think he know wetin he dey do, but he knows that he doesn't know what he's doing. And for the Judy Austin inside, sometimes I look at her and I laugh. And I go ask myself, this woman dey look herself for mirror at all? And if she dey look herself for mirror, she no dey feel guilty for wetin she do? Let's forget juju now. Let's put juju aside first. Let's just reason things within ourselves, guys. Let's assume, Judy Austin, you dey date a married man. The man get wife and children. And during the process of dating the man, the man now left his wife and children for you. So the man is now living with you, and you start having children for the man. Let's assume if juju is not there. As a woman be, your own conscience no dey judge you? Like, you no dey ask yourself, okay, this thing wey I do, is it fair? So you no dey sit down think say, na wow, I just collect this woman husband just like that. Hi. So you no dey think am, like, your own mind, your own conscience no dey judge you. You go just sleep comfortably, wake up, and you dey born for the man like normal, and you dey carry on daily life with the man like nothing ever happen. You just pretend and quiet like nothing happened, like nothing happened. just live normal life. How you dey feel? Just for example, the man no dey, the man comot, only you wan dey inside room, or you go bedroom, look yourself for mirror. How your face? How you dey see your face? Your mind no dey judge you, abi? You go suffer. Judy Austin, you go suffer for the pain wey you cause your fellow woman being. You will suffer. My people, make I go to the main matter wey carry me come today. I say make I clear that area, give Judy Austin first. This kind matter na dey call bone share. Now, my people, make una listen to me. Kanayo O Kanayo, him go visit Yul Edochie for house, you no see am. The cousin come open up for am say they carry am go native doctor place. Before, they be no wan tell am the truth, they tell am say na hospital. Finally, he see one of his cousin wey open up for am. And he beg the guy to take him to the place. And the guy take him to the place. And so Kanayo Kanayo come talk say he wan see am. So they carry am go see. When the papa see am, he shock. 'Cause how you come, he say, "Yes, who bring you here?" Na he tell am say, "No dey important who bring am here." He come see you. Why you behaving like this? The papa say, "Na wetin they see o." Na he come say, "The condition is very bad." Na the papa say, "Yes." Say, but the native doctor promise say he's going to do something, go cure am. Na Kanayo come tell am say, "This one no be native doctor matter. This one no be native doctor matter. This guy needs to be taken to church." He say, "No." He say, "Make he no worry. The native doctor can take care of him." Kanayo come call Yul Edochie brother. Come tell am say, "Come. Yul Edochie is your brother. Na you suck breast remain for am. This is your junior brother. It's your little brother. Pardon him. I know he insulted you, he unfollowed you, yes. But forgive him. He no know wetin he dey do. Compared to what I'm hearing on the media and what I'm seeing, his condition is bad." That means they have been posting old videos, pretending. He come beg Leo, beg Leo, beg Leo Edochie, beg am. Say, "I beg o, you must do something for your brother. Promise me that you will do something for your brother." Another one come say, "No problem. I will do something for him." Hey! Na I say, "This is blood working. This is na brother dey talk o." Una know say Leo Edochie na very nice man. He's a good man. Leo na very nice person. He say he go do am. Him papa think say dey joke. Na Kanayo come tell am say, "I buy things come for am. I buy clothes, boot full, minerals, still drinks, soft drink, everything full." They say, "Bring am down." They carry everything come down. He say, "Dey go, I will do something about it." AKA the destiny killer, AKA joy killer, AKA home breaker, AKA family scatter, AKA akpa akpu, AKA akpa garri, AKA akpa beans, AKA double decker, AKA the barry chest, AKA Ekwensu, AKA Amosu, AKA Nwanyi Jezebel from Umuoji village, Uche Moghalu. Bad head na you be. You be devil. If you can sit down comfortably in your house and watch Yoyoyo perish, you be devil. The biggest one, na you be Ekwensu. You can only try, you cannot do me anything. Thunder go fire you before you go near here. Onye mmụọ. Ekwensu, wicked woman. My people, as I dey talk am before, this otoretore of juju juju, as Kanayo don comot yesterday, na im Link come tell the cousin say, "Go and show me where the native doctor dey, where they put yo yo yo, where e for dey take treatment." Na they carry am go show am the place. The next thing wey e do, e take motor. E carry am put for inside motor. E carry boys follow body. They rush am put for inside car. Do you know that Juju Austin was trying to stop this guy not to carry am? Juju Austin was fighting with them. Say make Link come leave am, nothing concern am. This matter is not get to him. Make e go mind the business, make e go mind the family. Na here they wan cure am. That Yul Edochie is fine. Nothing is wrong with him. Why? Why you go come carry am? Judy Austin was fighting with Lincoln. Make e for not carry him own brother go cure. My people, if I tell una wetin happen next, you not believe it. This Akpakpu, the daughter of Jezebel Ekwensu, carry call across, call him papa. "Daddy, where you dey?" That one say, "I dey here o." Wetin happen? He say, "Lincoln don come carry you." Ah, carry you go where? He say, "No, no." That one say, "Follow them." Na him juju esu, juju devil sit down for motor where they carry you, they go church. He follow them. They go the church. As he dey for motor, na so he dey call him papa. "Yo, papa," dey tell them where he dey go for there. Before they enter inside church, yo papa don send police and army, they come carry am from Lincoln hand. Take am back to native doctor. My people, they took him back. They refused his brother to help him to take him to church. They carry him back to native doctor. Na so America people dey call am native doctor. Native doctor. US people, I greet una o. People wey dey for Europe, I salute o. People wey dey Nigeria, Africa, hey, UK people, gboza, gboza, gboza for una. People wey dey Ireland, W, I throway salute for all of una, dey greet una. Na here you go hear the juice, the real gist, eh? The real story. Wetin dey happen for Yo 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 house? Come here, I go download una for free. I go give you the download for free. As Lincoln come carry him brother from native doctor to church. Before they say Jack Robinson, all the bodyguard of his papa don reach there. Judy Austin don call him papa say, "Come o, see where we dey." Pastor never come out. They don carry am comot. They never even carry am enter church. They overpower his brother because he was not prepared. He didn't know na so e go be. Na because of a Kanayo don talk to am. Don't leave your brother. Bring your brother's keeper. Or in your job. Is it a bad thing to be your brother's keeper? He was only trying to help, my people. He was just trying to help his brother. Nothing else so. Judy Austin say, "Láyé." Your papa was not there o. Na he call your papa say, "They don carry am comot for native doctor wey dey give am medicine o. They dey carry am go church." Another one say, "Which church?" He say, "I dey follow them, I dey for motor." Lincoln no even answer. He no even notice that one dey talk for phone o. That one dey in front of car, the driver dey drive. You dey for back. Judy Austin dey. He think na better person dey follow them go church. Before they dey reach church premises, make they bring pikin down. Pete Edochie boys don come. The boys already land. He don tell them the church where they go. Because na the same Enugu there. They no allow am enter church. They root am, fiam. They carry am comot. He never enter church. E never enter, my people. They deport am back to where e belong. Una dey see this woman, na evil. Judy Austin is evil. I dey talk am now, e be like say na joke. It's not a joke. This is serious. This matter is serious. Make una help me share this video. Make people for ask Judy Austin and Pete Edochie, which is Yul Edochie papa, why they no wan carry this boy go church. So they go tell us why they no wan carry am go church. My people, I go leave una for here. I will see una for my next video. Thank you and God bless you all. Bye, guys.